Bakunzi ba Cyubahiro TV, ndabaramukije. Kuri mikoro mukumwe na Jasmine Masambambi, nyuma ya kamera ni Alexon. Mubandanye mukanda subscribe na comment kugira ibintu bigume bimeze neza cyane. Biragoye kugira usohokane n'umukobwa udafise umutaha ukwiye kugira abantu ntibagutwenge. Biragoye imbere yo gukundana n'umukobwa mwiza. Ari abakobwa beza, kenshi na kenshi iyo bagusumbya level biba ngombwa nyene yuko ubaheba ukaja kurondera n'abo mungana. Uno munsi turi kumwe umwe mu bigeme, ndibaze namba musanzwe mukurikirana amavideo yo mu Burundi cyangwa mukurikirana imiziki yo mu Burundi, siyo rya mbere mwoba mumubonye. Reka maze ndamuhe kaze kuri Cyubahiro TV, abanza baramutse, hanyuma abidondore. Ni umukobwa mwiza cyane gose gose. Ubwa mbere ataranyishura, araberewe. Ndakuramukije. Ndabaramukije. Umeze neza? Meze neza cyane. Hariho abantu bashaka kumenya akazi nawe witwa nde? Nitwa Mugisha Bijou Rachel. Bijou, kwanza uraberewe. Cameraman, ndibaza umuntu uramubona guhera hasi gushika hejuru. Murakoze cyane. Nta wundi muntu arakubwira yuko uberewe? Ya. Jese ngo narakubonye muri video nyinshi zigiye zitandukanye, harimwo n'imwe ya Aronovich. Harya ubu kuri video wabutanguye ryari? Harya niho natanguriye. Ubu bimeze gute? Ukijayo abagenzi cyangwa abavyeyi barabikunze? Bakubwira gute? Ntibabigaye cyane, yego. Ntibabigaye cyane. Nyine ubona gute nk'umuntu avuze ati wewe ubu unye azera gukina mu ma video menshi agiye atandukanye, kweri wo kwemera cyangwa Aronovich hajyanye abaye nyene ukora akantu kabugenzi nawe uragakora? Oya, yego, kuko yarabinsavye, ryari rya mbere ndabikoze. Hama kuko nyene twari abajama, ndabimwemerera turabikorana. Kubisubiramwo ubu nta ribi, nta kibazo, kuko tubaza ko ata kibazo bro. Abakora video ngaha mu gihugu cy'u Burundi usanga bagoye yuko kaya kazi bakora yuko ko batunga. Bamwe na bamwe bakavuga yuko amahera baronka bafise ibindi bintu bayakoza. Kwera ubu kuri video bwo mu Burundi ntibuhemba? Je nibaza bivana niba iba wishize ko wewe nyene, ariko guhemba birahemba. Iyo nk'umunsi iyo umuvyeyi ashobora kuba afise umwana akavuga yuko umwana adashaka yuko yokwinjira mu gukora video cyangwa abo umusani, wo mubwira iki? Yuko adashaka ko umwana wabo umusani? Cyangwa yinjiye mu gukora video mu gihe hari umukobwa. Hariho abavyeyi benshi usanga bagoye, badashaka ko abana babo binjira muri ivyo, ariko bivanye n'ukuntu muba namwe mumeze, ndibaza ko kuvyinjiramwo nta kibi kirimo, bitavanye n'ingeso uba utwaye, yego. Muri kino gihe ngo biraharawe, ngo aba diaspora baraje, ngo bari ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Hari n'umuririmbyi aheruka kuririmba ngo badada badada. Nkawe turabona ko uri umukobwa mwiza, nk'umuntu ashobora kuba yotanga ishusho ati ngo iyo aba diaspora baje, ngo abakobwa ngo musha muhindura, ngo abakunze mwari mufise bo ngaha mu Burundi ngo musha mubata mukirukira mu ba diaspora, kweri nivyo? Oya, sivyo, oya. Aho urinze wirukira mu badiaspora, seke uba ufise n'ubumwemera? Oya, ntabwo bumwemera kabisa. Wewe nawe ufise bimeze gute? Jewe ufise nje ndamwemera. Nta gihe na kimwe kwiyumvira ati jewe ko aba diaspora baje kandi baba bafise amadolari, wereka maze ndaguspoje, maze ndaguhagarike, hanyuma wewe tudosubira mu nyuma. Aba diaspora baraje ngahagese basigaye bagafise abakobwa. Wapi, nawe arayafise. Arayafise? Nk'umuhungu ashobora kuba yo kwitegereza ngaha kuri kamera akagushima, yoza yitwaje iki? Ashimye kandi narahejeje gushima. Urubatse? Sinubatse, ariko uwo mfise ndamwemera. Hariho abandi bakobwa bashobora kuba bari ku bagabo bambe bari iwabo bakundanye n'umuhungu, akavuga ati igihugu cyose kize gifise amahera, je noyakirya wewe bimeze gute? Wapi, oya, je si uko meze. Nkunze mba nkunze. Nuwahe muhungu, turetse chéri wawe tubanze tumushyire ku ruhande, yoza iwawe ntumwemere? Agiye kundiraga? Oya, ico naco nokivugako. Urashaka kuvuga ati je kwera je adafise ibi n'ibi n'ibi cankwe atameze ukunya, je ntivyokunda? Oya. Uwo ari we wese womwemera? Oya, je no nomubwira gusa ntirirwa ata umwanya wiwe. Ni kubera iki uwo mwanka kandi mu gihe wenyine aba aje afise urukundo? Navyo namenya ko abaje afise urukundo, yego. Ega hari abahungu ngaha anya usanga twibereye ata mahera dufise, mugabo mu rukundo ndakurihegera imwe wovyemera. Bivana n'umutima, ariko bibaho, yego. Abahungu muri kino gihe ni bake. Bamwe na bamwe baravuga amajambo menshi agiye atandukanye ngo hazogira igihe abakobwa ngo musangire abagabo. Ubona bizogenda gute nibyashika ico gihe? Hano n'ubu murabasanga. Tugasangira. Tugasangira umugabo n'undi mukobwa. Benshi nawe umugabo wawe ukamuha uruhusha ati: "Umugabo wanje, wowe raba wirondera uwundi mukobwa, mbona n'umukobwa wa kanaka yarabuze umugabo." Urapana kuvuga uko. Kugira umurinde musangira umugabo n'undi mukobwa bivana ingeso y'umugabo. Si ingeso mbi kuguma aja mu bundi bukobwa, siki aba ari ingeso yiwiwe. Jewe noca ndamuhebera akabandanya ivy'iwiwe, wanje nkabandanya kwanje. Urumva wewe woshumuta, ntiwokwemera kuja kurongogwa aho wundi yarongo? Jewe nta muntu twasangira umugabo. None we nta gihe birashika ugatwara ikindi kigabo c'uwundi muntu nyene, ukaba uzi ko nyene uyo mugabo afise umugore, mugabo mugasohokana? Rero gusohokana si bisanzwe. None wumva yuko uba uciye imirya urya mugore asigaye? Oya, gusohoka n'ibisanzwe. Gusohoka n'ibisanzwe sico kimwe nuko Ubwo buhombeje urya mu mpera yasigaye muhira. Nende mba namuhamagaye. Abagabo bameze nk'uko nyine urumva we nka we baje nyene urabamwa hama ukitahira. Ndinywera nyene hama nkahita nigira. Kenshi jewe hari umujama yigeze gusohokana n'umudemu mu kabare. Umutipe yari afise amahera make, hanyuma umudemu ageze mu kabare ngo: "Jewe nta na kimwe ntanywa." Mugabo abakobwa ngo ako gadefo muragafise. Oya, jewe ico nywa kiba ari ico nyene. Ico unywa kiba ari ico nyene. Jewe ikintu nzi ko nshobora kwigurira. Yeah. Ku buryo niyo yanka wowe utera waki. Faranga byo kuja kwimara amazi, kuja kunywa ibyo udashoboye atabirusha, ugasigaye uramara ugasanga utanze phone kugira ubone ngene ugenda. Rero wowe nta gihe biragushikira? Oya, wapi, nta na rimwe vraiment. Ni ryari wibuka umaze guhamagarwa n'umuhungu utazi ukagenda? Nta na rimwe. Nta na rimwe? Oya. Avugisha ukuri. Oya, vraiment nta na rimwe ndahamagwa n'umuhungu ntazi ngo ngende. Urumva ukumva amajambo nyene yaryoshe kuri phone, hanyuma ugatinda ati: "Jewe mbwira aho uri nyene nzi kukuraba." Urazi ko abahungu ba kino gihe usanga mape ziba ari nyinshi. Wapi, oya pe, nta na rimwe kabisa. Iyo bishitse umuhungu akaguhamagarira mu cyumba ciwe, mu kwinjira wiyumvira iki? Numva no kwiyumvira iki? Urumva winjira? Oya, nawe uca uvyumva nyine ivyo ntegerezwa guca ngira ko niyumviye. Mugabo tu urinjira kuko nyene uba waje. Urarya umutima amenyo. Ukinjira. None iyo bishitse winjiye wa musheri wawe nawe mu nyuma ntugaruka ukamwiyumvira ati: "Arazohava asanga ubufu bwanje bwarononekaye, ubufu bwiwe"? None uca ubwira ko ubutaga. No muri kino gihe hari abahungu bakubwira ati: "Wewe winjiye mu igeto, uca ugenda utampaye." None aha yo gufata ku nguvu none? Gufata ku nguvu nawe, ahubwo usanga kamwemwe kabijemo. Wapi, utavyiyumvamwo naho. Urwaruka rwa kino gihe, niyihe nyigisho ubona wobaho ukavuga ati: "Jewe mwabahungu mwe, mugende uku nuku nuku, kumva yo kugira mushike ku ntego yanyu imeze uko"? Impanuro nuha abahungu, ubu baragoye guhanura pe. Baragoye guhanura, kandi ngo no kubabesha abakobwa nibo ba mbere, ngo abakobwa babeshwa n'abahungu. Cane, si ingeso mbi. Abahungu. Z'ububeshi. Noneho hariya biramaze gushika hakagira igihungu nyene kikakubwira ati: "Jewe ndafise ibi n'ibi n'ibi kuri phone"? Biramaze gushika? Akakubwira ko afise vyinshi? Baruzuye. Baruzuye nyene. Nk'abo wowe wamusha bafata gute mu mutima wawe? Be nawe baba barabaye escroc nyene. Nagiye wiyumvira ati: "Jewe reka manze ndamwaka amahera kuri Lumicash ntaragenda, ndabe yuko ayampa"? None tegereza. Iyo bishitse akayaguha, akakubwira ati: "Henda kurungikiye amahera ya déplacement, isanga hanaka," wamuyamurya canke wenyine wamawumisha ukagenda? Ndayarya. Urayarya nyine ntugende? Nkihiti none. Uca wiyumvirira? Nca niyumvira iki none? Aba yarugikiye iki wewe aho mba ntabahazi? Ngaho urumva ko mwe mwaduhombeje. Ntako bahomvya, ahubwo niwe mwigira indangare. Kandi abakobwa ba kino gihe ngo musigaye muhonga. Baba diaspora nyine, abakobwa nyine babatoka omani hariya, apana twebwe bo ngaha nyene. Cyangwa namwe amahera ntayo muba mufise? Twe badufise yadukwiye. Namwe mukabona kuyacanga ati: "Jewe mpaye amafaranga abantu tuba hamwe byaba bingora mu gihe yo baheze." Erega hari igihe uha amahera umuhungu kome kumukunda canke muba mukundanye, ariko ugasanga wowe rwa rukundo ufise sigo nawe afise. Nyimba umuhaye akaca yiyumvira ngo uramuhonze, ariko nawe wabikoze kubera iki? Urukundo. Hari umukobwa yigeze kumbwira ati: "Je kweri tuko turayaga nyene blague zisanzwe," ati: "Jewe umuhungu ankunda." Nomuha amahera, wanashima nkamuha n'icyo cyose ashaka. We nawe wawe bimeze gute? Woyamuha? Uyafise, ubu yafise. Woyamuha uyafise? Ndayafise, dukundanye nomuha, ariko vyovana n'icambwiye ashaka kuyakoza, yego. Vyovana n'icyo akubwiye. Akubwiye ati: "Jewe ndakeneye nk'agafone cyangwa ndashaka kugura kiya kirato cyiza", nta mafaranga afise, akakubwiza ukuri, uwo muha? Aho ni bo nomuha, kuko dutemberanye aberewe nanje ndishima. Hagiye urasohokana n'umuhungu ukabona yuko hari akadéfaut nyene kabaye. Ndazi yuko wowe aho ugeze umaze gukorana n'abahungu benshi, mugabo nta muntu n'umwe uza kuvuga izina. Ndashaka kuvuga ati: "Kweri jewe nigeze gusohokana nawe, biragenda ukuntu ukuntu ukuntu, ntibyanshimishije." Oya, ntawe. Twantanye tumeze neza. Aka kanya hari umuntu yoba yifuza gukora label y'abakobwa, kumva yo kugira abakora video abafashe bagira agaciro, waguhamagaye wokwemera? Afashe? Umukuni video. Oya. Kubera ntubona yuko Ashaka kumfasha mu buryo nyabaye? Kuvuga arakuronderera isoko, akagukoresha ry'amaphotoshoot nyene y'umukuni video kugira abonekane neza, hanyuma kuri iyo soko yarondeye akavuga ati: "Twebwe tuzokura pourcent zingana uku kuri aya mafaranga baguhaye." Photoshoot bivana n'izarizo. Hariho jizo ntemera. Nizaho utemera? Zirya photoshoot usanga abakobwa babagirira bahenye, izo sinshobora vraiment. Mugabo uyu mu manager aje akavuga ati: "Jewe ndashaka ndakumanaginga", wokwemera? C'est bon. Nk'umuntu agukeneye ngaha anya w'umusore yikoreye akaririmbo keza, akaba afise amafaranga yiwe, uwo muca ngaha? Hey, oya, iryo ni ibanga ryanje, iryo ni ibanga. Mugo uwo ari we wese yinjira hajya muri caption asanga y'inomero aturondeye, ntibazi ko tumuzi ngo atangorane ibi twadufise. Nta kibazo. Ni kihe kintu ubona cyakugoye ubwa mbere na mbere ukinjira muri video? Wowe wavuze yuko ukunze, ariko ngaha anya turabona ko ufise tattoo ya no love. Kubera iki no love? Bivana n'ukuntu nari nayikunze tu. Nyene urumva warayikunze kandi ukaba ufise umukunzi. Ni ya kera nkiri nyene, abizi badoresa rw'abakobwa nyene ko dushuha nabi. Nawe ushobora uravuga ati: "Reka ndagashireko kugira ejo n'uzondondera abone yuko ntafise." Oya, ntabwo gisigura ico nakubwira. Ntabwo uriyumvira nawe kugihindura mu gihe ufise umukunzi? N'ubundi vuba cyane ndabihindura. Ubwo hariho abantu ngaha anya baca bibaza ati: "N'ubundi aracyari no love nye, nta mukunzi afise", bakaguma bakurondera. Oya, si bose bavyitaho kubiraba. Bavuga yuko ngo abakuni video bakunda kubasambanya ngo mu maclip. We nabo barabisanzeyo ko canke n'ububeshi? Ubwo ni ububeshi cyane cyane cyane. Ubwo ni ububeshi vraiment. Hama werekana gushimira, nibaze ko twayaze neza. Namwe murakoze. Sura twenga neza. Merci. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, urazi igituma ngize amadidane? Nakwihweje kuva hasi gushika hejuru, sha mbona yuko umuhungu umwe wamukundanye adafise miliyoni 5 kuri konte yohava asanga ba byagenze nabi, sibyo none? Kubera? Nabonye level yawe ikaze. C'est grave. Yes, bakunzi ba Cyubahiro TV, kuri mikoro mwari kumwe na Jasmine Masambambi, nyuma ya kamera ni Alexson. Mubandanye mukanda subscribe na comment. Twari kumwe n'umwigeme mwiza cyane, turabakunda cyane.